үздік жобалардың бірі деп айта аламыз. Аса күтетін жобалардың бірі. Евразия ару байқауы 2010 жылдан бері өтеді. Бұл университетіміздегі ең үздік жобалардың бірі деп айта аламыз. Студенттер көптеп қатысатын, асыға күтетін жобалардың бірі. Сондай-ақ осы біздің университетіміздегі арулар байқауының жеңімпаздары немесе қатысқан аруларымыз бізде міндетті түрде ол қалалық, республикалық, халықаралық деңгейде сондай сол тектес байқауларда жеңімпаз атанып жүр. Ол бізді қуантады. Ол біз сонымен мақтана аламыз. Сәлем сөздік патшасы демекші, ең алдымен армысың Еуразия. Армысың жиналған қауым, армысың қазылар алқасы. Коронаны 2022 жылғы Еуразия аруы Шаяхметова Даяна коронаны табыстайтын болады. Думал шапалақтарымыз!